Комиын чиніс туйвыв неминучаяслӧн лыдыс. Тадз республикаын содтӧд югзьӧдісны да дзоньталісны торъя юкӧнъяс. Бӧръя тӧлысь джыннас республикаса туйяс вылын доймаліс 93 ветлысь-мунысь. Кувсисны сӧмын нёльӧн. Мы пошли дальше и заключили беспрецедентное концессионное соглашение на освещение уже 100 километров республиканских дорог на сумму, которую никогда в жизни мы не позволяли себе, 2,5 миллиарда. Торъя дӧзьӧр улын школаса маршрутъяс. Куим воӧн дзоньталісны 252 километра. Быд во та могысь кутасны сетны содтӧд сьӧм. Отдельно мы рассматриваем. Торйӧн дӧзьӧритам школаяс дорысь туй вуджанінъяс. Ставнас татшӧмыс 252. 36 вуджанін оз лӧсяв ГОСТ-лы. Нӧшта Андрей Чибисов тшӧктіс ӧдйӧнджык вӧчны туйвыв разметка. Июль 15-ӧд лунсянь Сыктывкарын автобусӧн ветлӧмысь ковмас вештыны унджык сьӧм. Транспортнӧй карта да бур туй брелокӧн вӧдитчигӧн ковмас вештыны 30 шайт, банкса картаӧн 32 шайт, а наличкаӧн 35 шайт. Тадз тарифъяс эз донсьӧдлӧй матӧ 2,5 во. Комиын 709 выпускник кӧсйӧны выльысь сдайтны ЕГЭ. Ӧтувъя экзамен гижасны июль 4–5-ӧд лунъясӧ. Казьтыштам, тадз Владимир Путин вӧзйис водзӧ сӧвмӧдны ЕГЭ да сетны позянлун челядьлы выльысь сійӧс сдайтны. Гӧрд Затонын водзӧ дзоньталӧны Ломоносов нима улич, дасьлуныс 35 прӧчент. Та йылысь юӧртӧ карса туй овмӧс. Вежӧны оз сӧмын асфальтсӧ, но и лӧсьӧдӧны подаяслы туйяс. Став уджсӧ вӧчӧны «Бур да неминучаысь видзан туйяс» нацпроект серти. Помаласны ставсӧ сентябрь 30-ӧд лунӧдз. Питирим Сорокин нима университетын дипломъяс сетігӧн ӧти студенткаӧс корисны верӧс сайӧ. Виктор Ефимов сувтіс пидзӧс вылас да корис пӧдругасӧ гӧтрасьны. Елизавета Голубцова сетіс сӧглас. Комиын котыртасны «Пывсян лун» фестиваль. Сійӧс нуӧдасны Киров нима паркын тайӧ субӧтаӧ. Фестивальлӧн площадкаяс воссясны 12 час лунын. Та дырйи позяс оз сӧмын шонтысьны мыссьыны, но и унджыктор тӧдмавны пывсян культура йылысь. Та серти котыртасны зэв озыр программа.